Pasca gempa berkekuatan 6,0 skala Richter na mengguncang Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara di hari Sabtu 1 Oktober 2022 dini hari, mabain godang bangunan dohot sarana infrastruktur na asing songon gereja Sega. Alani gempai sebagian ruas Kristen gabe marminggu iluar ni gedung gereja. Salah sada gereja na Sega ima HKBP Pansurna Pitu, Kecamatan Siatas Barita. Ruas nama milit margareja iluar ni gedung gereja ibaen pakai taratak. Gereja HKBP Pansurna Pitu ima salah sada gereja na balga i wilayah Kecamatan Siatas Barita. Ruas na hurang lobi 100 halak. Biasana mangulahon 2 hali ibadah setiap mingguna. Ale-ala nunga Sega pertanyangani iulahon gabe sahali. Pantauan ibagasan di gereja tarida i langit-langit di bangunan gereja, bosi-bosi na manahan asbes tar kalupas, i bagian dinding gedung pe mengalami retak na macai parah. Natape dang boy mangihutun ibadah minggu ibagasan gereja, ale ruas gereja HKBP Pansurna Pitu, tetap domarlas ni roha jalaman dok mauliate. Adorang songoni sian data na iperoleh sian Pemkap Tapanuli Utara, total gereja na Sega alani gempa, godang na 67 gereja. Kategori na Sega hian sedang dohot na ringan.